Bia kɛ mal, ɛ nɛr malä kɛ nhiam ti kɔn kɛ ruac mi ji̱ di̱t mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi bɛ rɛy wec kä jiɛcɛn bo̱r, ɛ mi go̱r nɔ bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Jɔwdan ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk, kɛn i̱ ca gua̱a̱thdan ti kɛ thi̱n, ca kä ma̱a̱k, kumɛ, la kumɛ Kiir Mayardit la dicnikiɛn. So jɛn bi kɔn ɛ nyuak ɔn gua̱a̱th ɛmɛn. Jɔw ci kɛn lat, kɛ ɣöö bi kulɛ cop lɔcdan. Kuäär ɛn kääp, Nuer White Army, kɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛn i̱ diaal dee kɛn kɛ la lär ni kɔ la Nuääri mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ jɔwdan ci kɛn lat ɛnɔ. Kɛn i̱ ci kumɛ mɛn te rɛy wi̱c kä Juba ɛnɔ, mɛn di piny, Salva Kiir Mayardit. La President Kiir Mayardit. Wa ci kɛn, dicni SSPDF diaal ci kɛn ka direct ɛn ɣöö bikɛ jiɛn rɛy wec kä Nasir, bi kɛn wä wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn, tin jiɛn kä Nasir. Kɛ ɣöö bi kɛn, Nuääri kiɛ jiɛcɛn bo̱r bi kɛn kɔ ma̱a̱k. Ci jiɛc bo̱r jɛ ku lar ɛn ɣöö tëëkɛ wi̱i̱ ti ci kɛn kɛ ma̱a̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɛ la wi̱i̱ ti ci kɛn kɛ yua̱n mac. Pan kɛ cäŋ kä 2 kä pay 5, ruɔ̱n 2025, kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ kuɛn. Ɛ kɛn ni nɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn ni ci dicni cikɛ wi̱i̱ ti̱ti̱ ci kɛn kɛ ma̱a̱k. Ɛnɔnɔ. Wath Wer Jɔgol, Wath Wer Jɔgol, ca jɛ ma̱a̱k kɛ dicni SSPDF. Ɛnɔ. Jɛn tëëkä Nasir West Town. Kɛn i̱ ti wa ci kɛn militiani, ja̱a̱n ti̱ti̱ni, you know, wa ci kɛn wä kɛ ko̱r wa ko̱. La tëëkɛ kɛɛk ti te ŋua̱th mɔ ci kɛn wä kɛ jɛ. Jiɛn kɛn kɛ luak wiɛn. Ci wä kɛ kɔat ci thɔr. Kä cu kɛn na wä ma̱a̱k. Ala guäth kɔn jäl kɛ kɛ, you know. Mi cikɛ cop ɛ wa ci kɛn wec ɛ cual kɛ wec juak, ɛn wec juak ci kɛn ɛ ma̱a̱k. Ɛn ɔ cikɛ wun thɔw ci kɛn ɛ ma̱a̱k. Cikɛ can cɔw ci kɛn ɛ nyɔk mɔ kiɛ ya jɛn can cɔw. Ci kɛn ɛ ma̱a̱k bä, kä cikɛ wec dɛɛŋ ci kɛn ɛ ma̱a̱k. Alo ci kɛn, jiɛcɛn bo̱r ci kɛn ɛ ma̱a̱k kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn ca ku lat ɛ jiɛcɛn bo̱r kɛn i̱, ci kɛn kɛ juɔc jɔk, ala Nuer White Army, ci kɛn dicni Kiir Mayardit ala dicni SSPDF ci kɛn kɛ juɔc jɔk. Kɛn i̱ ci kɛn ɛ dicni ti cop kɛ 15 ci kɛn kɛ näk kɛ rɛy ko̱r ɛmɔ, ala ko̱r ɛ ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Kɛn i̱ ci kɛn mec ti cop kɛ 21, ci kɛn kɛ kɛp ala 21 rifle, AK-47 bä, kɛn i̱ kɛ PKM ni da̱ŋ rɛw, ala PK. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn nɛy 15 ci kɛn kɛ näk kɛ mec ci kɛn kɛ kɛp kä kɛ. Ala Nuer White Army, kɛn i̱, kɔn ɛ thi̱n nyieny nɛy, kɛ regime mi go̱o̱r ɣöö näk ni Nuääri. Kä guäth ɛ kɔn ti nɛy thi̱n, la kɛn ka̱a̱m mɛ kɛn tämɛ. Ɛnɔ. Kɛn i̱ kɔn ɛ thi̱n, bi nɛy nyieny kɛ kɛ kiɛ bi nɛy kɛ ma̱a̱k, but ci nɛy yɛ bi la̱r ta̱a̱m ɛmɔ mɛn bi nɛy kɛ ma̱a̱k kɛ jɛ kiɛ bi nɛy nyieny kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy ŋa̱c ɛn tämɛ jiɛn kɛ rɛy wec kä Nasir gua̱a̱th ci nɛy kɛ pal thi̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dɛr ɛ ben. Kä ŋotdɛ, wä kɛn kɛ mɛ mɛ kɛn nɛy. So cɛ jɔw mɔ, ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. So nɛ mɛni, mɛn nɛy ti gɔ̱rɛ jiɛcɛn bo̱r kuääriɛn cualɛ Onson Cuɔl James, White Army spokesman, Nasir kɛn Ulaŋ headquarters. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ kuɛn, ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r kä social media ni ɣöö tämɛ, la nɛy makɛ ɛ dicni Kiir Mayardit, but ko̱r ɛ ci tuɔɔk pan kɛ cäŋ kä 2, kä pay 5, ci nɛy kɛ juɔc jɔk kä ci nɛy kɛ näk nɛy 15, kä ci nɛy mɛckiɛn ti cop kɛ 21 ci nɛy kɛ mac kä kɛ 2 PKM. So jɛn jɔwdan ci kɛn lat ɛn ɣöö ci ko̱r go̱l tuɔɔk pan. Ɛn i̱ bia tekɛ mal banɛ jek mi dɔ̱diɛn bɛ i̱ nöŋ all the information mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Ɛn i̱ bia tekɛ mal, bye bye.